gráfica, también de monitor, y van a trabajar con el mismo color de base que es el azul naval, al cual lo voy a mezclar en mi paleta con un poco de gris lluvia, es un gris muy clarito que me da el color perfecto para iluminar este trabajo. Y vamos a trabajar de la siguiente manera. Voy a trabajar un pedazo, vamos a trabajar, observen cómo le vamos dando iluminación en este sector. Y en el sector, vamos a poner un poquito más oscuro, en el sector superior, de esta manera. Pintura plana. Trabajo el ancho del pincel, de esta manera. Y en la base vamos a trabajar con un tono más oscuro. Entonces trabajo con el azul naval más negro para dar profundidad. Observen. Trabajo con un tono más oscuro. Voy a girar mi trabajo. Necesito trabajar cómoda. Y de esta manera van a ver cómo comienza a surgir la moldura. Yo les voy a mostrar la moldura terminada para que se den cuenta bien cómo tiene que quedar. Vamos a poner este paso acá y aquí ya tengo el otro paso más adelantado. Observen el tono oscuro y los tonos más claros. Por último, para dar ese aspecto de ceniza, vamos a volver a humedecer. Voy a hacer este sector para que ustedes se den cuenta, esto es muy sencillo. Voy a volver a humedecer con gel retardador. Tomamos el mismo pincel chato, lo voy a limpiar porque tiene azul, y con gris, también gris lluvia y un poco de blanco, voy a manchar de esta manera en la parte, vendría a ser la parte del frente de esta pared lateral. Y con un pincel chato de pelo suave que me reservé, vamos a comenzar a poncear. Observen de qué manera estoy ponceando, ¿para qué? Para lograr la textura de esta ceniza. Puedo barrer un poquito, limpio el pincel y comienzo a poncear de esta manera. Esto me lo permite hacer el pincel de pelo suave. Van prolijando. Y toda esta técnica la van a realizar no solo aquí, sino también en el interior de esta chimenea. Y si ustedes observan, ya en la base yo comencé a hacer la misma técnica, por supuesto falta intensificarlo, y recuerden que cuando el acrílico se seca, los colores se apagan. No es tan difícil. Lo que tienen que hacer simplemente, una vez que hacen el interior, ubican los objetos que les gusten. Por favor, háganlo, que es muy, muy divertido. Y bueno,